Bomet, Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite Digital TV na Smart TV. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao. Igo iko. Wakire vya somo nene. Woka na Ndisi TV na Pastor Judith na itondio yagi. Mwanene yesaba kwe. Bia mano asengenjo bia bwanya sa atwanchire twabukire. Elieta lya eneli nene, elieta lya endi bwa chinguru. Emambi ya bono onde bwensi. Ondigerere tiko Rwanda onsi. Ni gongo gotebinga Nyasaye na gwanchete. Na kikiagerire kwaro lire litukeli. Mbale ngoma nyete gose batararora litukeli emambi ya bono. Boka na Nyasaye. Chaka monere rero. Chaka monere asengenchere no muya. Motebi Nyasaye aino isaine. Gotora kora chaka monere aseri tukolia rero nere na chaka monaye. Omon digerelio na Rwanda onsi asondigereretie. Ntagete to saba asengencho. Gotokoboka toboka monere Yesu. Tiga to sabe asobwamo. Nyasaye ito mbuyamo na asengencho yeli tukeli. Mbuyamo na asengencho yogo tuanchera Jehova korali tukeli. Mbuyamo na Nyasaye asengencho yogo wanchera chifamili cheito koboka naye. Gotogo chakali tukeli gomo nene tuwakwaliganiri asobogima. Tuwakwaliganiri Nyasaye ngo chakamo na intwe. Tuwakwaliganiri Jehova ekiagera ntunto konyarota iyo Nyasaye. Tuwakwaliganiri tokwaliganiri Nyasaye chinguru chiao. Tokwaliganiri omoikomo chenu. Toko gotebinga Nyasaye ntoko nyarota iyo. Chakamo na intwe ekiagera eno muya Jehova. Tuwebisire nyuma y'omusarabo. Tuakorangeiri Nyasaye bwechi Nyasaye. Tuakorangeiri tata asamagi maito. Tororekanero ire libagali nene nando tangane motu ya ito Nyasaye. Intunaba Jehova ntoko nyarota iyo. Nyasaye ito towancherwa kwao litukolia rero. Towancherwa kwao Nyasaye. Asaba matebaito. Nande towancherwa kwao Nyasaye andonsi asetole. Towancherwa kwao wakorwa igoro Nyasaye. Tuanchere kiagera Jehova ntoko nyarota iyo. Genda mona intwe Nyasaye. Otororekanera asengencho yeli tukeli. Nyasaye ito ntoko nyarota iyo na kiagera tuakorangeli Jehova. Mbuyamona asengencho yogo tuanchera Kristo. Mbuyamona asengencho yo mwana o Yesu Kristo. Okweta somo saraba na koboka. Okoba yebibe byaito. Biyamona yabona tuachira asole. Genda mona intwe tukoligi matolende. Aseli etali ya Yesu tuasabire na kuegena. Amina. Emambi ya bono ne mambi ya nchenu. Kororali tukeli gatali kawaida. Ogotera nkororo nganchete sana. Nkorora ngagoko gokyo moyone. Ekere nkoligerio motelio yotere teni gongo saba Nyasaye. Omo mentere. Nane Nyasaye to molemera. Ekiagera igatere te kurume yaye. Naende Yesu gamotumegete. Tigango ngotero gotero koiga. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninapoamuka nachipata musima, napiga magoti ni kushukuru Bwana, kwani si kawaida kuwa na siku nyingine. Kwa hiyo Mungu wangu ninasema asante. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Wewe uko na sababu kweli ya kumtukuza Bwana? Nobwate libagali nenora mubake Nyasaye. Inche nimbwate libagali okumubaka Nyasaye oyo. Nimbwate libagali okumubaka Nyasaye. Ekere nabukire nanyorire nde buya. Eneli bagali nene yesangeire mbe kama Rwanense. Imo bake Nyasaye asengencho yamangana akolira amaya. Umaite korora lituko. Abande bagukagira nga yani nga ne kawaida. Tali kawaida. Mbarorora bararete batabuka bono. Mbarorora barengerete emerobelia manane babwara chi million ne chi billion. Lakini mbaro chiri tukeli. Ayakwalirolire. Ama ene tebi Nyasaye mbiyamono. Ama ene bekali runse motebi Jehova. Gwakolira mangana manene. Mubake Nyasaye na kumotebi mbiyamono.
mambi ya bono na sese ni igwa singi njogo teroku na igure ngakangana na mubaka mono nyasao yo ekiagera mangana gukora manene asobogima bwana ni gara manene amangana nyasa akorira asore na manene mubake nyasa kera lituko moimokere ligoro bono mukungu na rengo ororo rengo muboraka omukungu omuboraka ningo no mukungu olia omugako yasirire omukungu nalengo rolengo omuboraka engakieli Elisha yani Elisha ningo Elisha no mutumishi Nyasaye oyole Nyasaye ale gotumeka asichinga kiechio Elisha no mubani olenge nigo abwate chinguru chia Nyasaye aetu na Nyasaye chinguru chinene aetu chinguru chinene mono no monene ale kumutumeka anyorete chinguru marakabere echio musombo lekoro ku Elija ekere Elija kwe achiete igoro Elisha kera mororaga kwenda igoro akanyora double anointing yani akanyora chinguru marakabere chi Elija na korere to monene gasi mbaka akamatebye Elisha gokororanko genda igoro no twale double anointing kurwa asende yani no akwa maguta kabere bunande haleluya Elisha bono neranta kete korra buna akorere to mukungu yo muburaka ekero mukungu yo muburaka achieta so musomba Elisha akamotebya mangana manene akamoeresera mangana yogo kumia bono inki gose Elisha akore to musombo yo Nyasaye bono togo chikonyora lingane eliga kurwa ase gitabu kiabaruoti ya kabere inye umustari yo mutangani ogosoma lingana limwamuli gotebaiga Elisha ogokonya omukungu omuboraka omutaka haleluya omukungu yo nigalengo omuboraka naende nigalengeki omutaka bono Yesu nkomokonya ali goetera Elisha ogosoma kwaye mustari yo mutangani omuboraka bw'omoro kigwa oyomo bw'ababania akalera ase Elisha akabora omusachone omusomba o na kwete aye no manyete nga omusombo nigo amuirogete omonene bono bono omusombo yo igana amuirogete ngo omonene yani omuborako yakagenda ase Elisha akamotebye Elisha bono nimbwat nche nigo inde omukungu bwomo sache olia olenge kogokorera gasi yani ole gokorera Nyasaye gasi bono okule haleluya bono natika iro omuboraka nimbwate amangana amakongu amangana yale ngoetera bono omoriegwa esiroye ochire koira abana abamurabane babe abakole babe abasomba baye bonekera agenda ase Elisha akaeresera buna bwatabangana goetera akamotebya mbarororo abali omugakona kwita ko bayegasi yo monene agatigara agaenda na madeni bona ababa bwata kisira abuba bwata madeni bona bachire bagucha koira abana bane yani akamoeresera akamotebi koira bara abana bane ekera bakoira abana bane banda kuba abasomba babo banda kuba korera kigasi yani bona akaeresera Elisha omusombo Nyasaye akamotebi amadeni yale atige tuno omusombo Nyasaye nigalenga manene omanyeta abasomba ba Nyasaye ngotwara tora amadeni amanene okoba yegasi yo monene lakini omusubati oyo igarata chieti gokumia agateba nche bono tingonya gochandika tingonya gwekwera nechideni tingonya aragwakana tigangenda ase Elisha omusombo Nyasaye imotebi omugakone gasi ale gokora naende motebi buna naikeire akamoeresera ivere yamanya goteba iga Elisha akamotebi ninki nkogokorera omusomba Elisha akaboli omusubati oli omuboraka akamuboli ninki nkogokorera ntebi ngento kyobwate nyomba mwao omata abantu bandi nabo konyara babwate kitibi
lakini mbago kuana yani bebisete ko chiaso musombo Nyasaye lakini oyere akaimuka akamotebia ntebye kyobwate nyomba mwao omukungu oli agateba inche omukungu timbwati gento kende gyonsi nyomba mwane otatiga amaguta make aselikondo. Haleluya. Yani tabwate gento kende gyonsi agasiboka korume yaye akamotebia egento gyo kambwate n'amaguta masinini aselikondo. Yani agasiboka akamote. Imagine tabwate nonya n'agacuba lakini agasiboka akamoeresera ekiabwate ekera amoeresera ntagete ko gatebi ng'obogima bwaye bugachenjia. Elisha nabwate chinguru chinene chyo kumubolia ekera arenge kumubolia omoiko Nyasaye nigo igete ime yaye ekera omoiko yo Nyasaye ikaime yaye omostari gatatu Elisha agatebi omokungu olia genda ase emechie ase abagisangio bao osabe oegwe ebibekerero ebinge birebosa. Haleluya. Akamotebia n'echinguru chinene chiaigoro ingagenda. Haleluya. Osabe asenge njo tobwati kende bono genda okoreki osabe bonera akagenda agasaba bunatebe tigwe elio osoe nyomba mwao amo n'abana bao. Haleluya. Abande nabo bakonyora babwate emechando lakini mbagatebe musombo Nyasaye lakini omusubati oyo gakongo kinande nagokigwa ekera abwate emechando akaligereria akanyoro ndete yora mokonye akagenda bakase nyomba y'omonene akagenda akaumirana n'omusombo Nyasaye omusombo Nyasaye excuse me omusombo Nyasaye olekoro kwelisha akamotebia ekera motebia Elisha nere akaimokia gitambukiro kyaigoro mono akamotebia genda osabe ebibekerero ekera agenda asaba akamotebia omostari oyokane oinyore togasoma abaruoti ya kabere inye omostari oyokane okare gototebia elio ose nyomba mwao amo n'abana bao osieke egesieri omora amaguta ase ebibekerero ebyo kerekemo kogia ichoire okebeke ensemo yani ebikone bikamanya kororekana akagenda n'amaguta ali arengeri ikondo akayabeka nyomba akagenda emechigoeta agasaba ebibekerero asaba sani baye bakamoa ebibekerero ebinge akaleta akarangeria abana baye bagesiekerera nyomba ekera besiekerera agatonya tonyie biguta biri ase ebibekerero biri aetwe onyo aetwe ebibuyu 200 lakini takoe 200 esengenje no muboraka ingaba motebi ngatago chikonyara koirani lakini biri aetwe agatebiguga bone biga kwairwe nabyo ntagete ando beke nera akagenda akabeka ekera agenda abeka bono yaikeirase abekire amagutali bona isanire bonekera amagutali isanire ebibuyu biriya etu byonsi abekire make ugo chikobeka make gyichora ugo chikotonyi make gyichora bikabe binge mono ekera byichoire isano omukungu elia akarwa asale akagenda agasonya mba mwaye amona abamurabaye agasieke gesieri abamurabaye bakamorentera ebibekerero na ere akaba okumura amaguta ekero ebibekerero byonsi byaichorete agatebya omwana oye ndetere ekebekerero kende omwana oye akamoretera ekebekerero kende tikeiyo. Haleluya. Omwana oyo akamotebya kebekerero kende tikeiyo erio amaguta agatiga gocha omukungu olia akagenda agatebya omonto olia onyasaye omonto olia onyasaye niga arekoro kwelisha akamotebya amang'ana amaya nere agatebya omukungu olia genda onie amaguta ayo oakanesira yao nechitigarete nchigo isane n'abana bao. Haleluya. Omonene Nyasaye takugotiga Nyasaye itotaligo chikotigo bwekwere n'emechando yao Nyasaye itotaligo chikogotiga ng'abana eno mubora katobwati
kogichomo sembereti Nyasaye, kogichoko morangeri Nyasaye, takogotiga bonekera omobora kolia yaikerase aretire ebibuyu byaichoire amaguta omosombo orio Nyasaye ore korokwerisha omobani omonene akamotebia genda onie ekere kwaonirie abanyasira abo bakogodai ase eng'encho y'omosombo Nyasaye asirire n'echideni obakane echinde chigotigara otumie na abana bawo na Nyasaye gosesenie nkigekogera gose Nyasaye gokora ebikone goetererisha mbaro bagoteba bikone mbi yonse yeiga lakini Yesu no munyabikone binene Nyasaye takogotiga n'emechando yao kogicho murangiriti nando mosemeretie takogotiga erenta toito otebira samarikoto otorokeirie ingango korale amangana manene bona amangana ya manene kira yakorete abantu bali nabo bakumetie enseri nabo yakumetie omobora koli akanda akaonia ndengereti ngakie yumafuta igale kogorumono akorwanererwa buna bana oranyore gento getege korwanererwa mono bana akababune gold akagorwonsi ekera gorwonsi agakana abanyasira balia ekera akana abanyasira balia chinde kigatigara akatumia na abana bae inga Yesu akerorekania inga Yesu nabarerorekania sobogima bwao tochandeka inga bono chideni chiandemeire tigangende ngeite tibweita omwanchuone inchwase Nyasaye morangerie nabagotoma omosaada nimatenga Nyasaye nabagokore bikone Nyasaye nabakorete omonto nawe nkorwanda onsi agosesenie nimatenga Nyasaye nabakorambora okoboko kwa Estari ene yonsi bunarorekanirete omobora kolia bunarorekanirete enseria eseng'encho yo omosombo Nyasaye ore ngororo omosombo oyo Nyasaye kerarwororo libaga ligatigara bono bali babwata amasira bono batagete koira abana baye yani mbabwati mabera ng'oyo okure lakini ilikuwa ni mapenzi ya Bwana eyalengi nga Nyasaye utagete kwerorekania bone kererorekania nande bagateba nga kume Nyasaye ngokorare nakigekogera ngogotebi nga tibwe chanda tolera toteba nga Nyasaye ugotigire era no muyango korara mangana maya era no mwegenu ngo korara mangana maya ekero ko murangeri ko bwato kwegena motebi Nyasaye deni yiga yansinyire Nyasaye ngakanere sira nimatengere ngwa kanare sira nimatengere Nyasaye itotago totiga okomurangeri okomotebi Nyasaye narasire Nyasaye mbogolerie mesigo amaene gako kubogoleria ekero kumurangeri kerensa okomotebi Nyasaye bono nasinyirwe abana bane basomire Nyasaye tinkonyara kubalika balike ere Nyasaye gakurambora okoboko balika osoko motebi Nyasaye inchebone mechando yangicholeire Nyasaye ni gakurambora okoboko kwaye okora yani okomotebi kelio goetera okomotebi Nyasaye bono tinkonyara gosomi bana timbwati school fees gokirete igakwanyara green card yachira abana bawo basomire gokirete igakwanyara omonene bwerorekanirie tobase konyagore kolera aye motebi Nyasaye ni garororo erinde elio akuganyete bweorokie ekarole oroki ni gara okorera mangana manene ligio mosombo Nyasaye motebi nchengo etera ringaneri tinkonyara insabere nakigekogera torororo ogototebio mangana ali ogwetera intu tobekerirurie itonse torangeri Nyasaye seng'encho tobekirase ribagerio torangeri Nyasaye akoruserie obosoku akororekanera gwakanere chisira chionsi nakigekogera Nyasaye oitaro omuya agokora mangana maya mbaka yara agokora mwanya bantu gagosinyuko yarenga Nyasaye itono omwegenu sese nigumana selirikerio bono genda onia kera tokene byasara gukora byasinyire murangeri Nyasaye nande motebye Nyasaye nkonye byasara byane nande murwere Nyasaye naliora onie tokagera nga bali bako murwera Nyasaye bagotuguta bali bako beka sekiage kya Nyasaye ase chimbongi chitanyale kolia bone kerora agachasagi yana naboko gesabiya tigo mone nago seseni aseng'encho yeringana lya rero seseni guna Nyasaye totarakora togosaba tosaba aseng'encho yeringana lya Nyasaye Nyasaye itombi yamona aseng'encho yobuya bwao buyamona aseng'encho yeringana lyawo Nyasaye yamona aseng'encho yomorigere lyone
Nyasaye one namusukiri mono gocha asore na asabire Nyasaye omwakanere chisira chionsi nimaete yara gwetera na makongu nimaete Nyasaye nabera atoko osinyiru na kiagokora chakamonere mambi yabono motinya maliga nande mororekanere ramboro koboko kwaso obogima bwaye Nyasaye oito nano mobora kolie kera korangere tigwa igete ekera chieda somosombo akeoro kinigo kwerorekane ti Nyasaye tige bakonesike kweranere sikiagera no muya onde tayo kobwekaine Nyasaye tokonye nando konye TV yaito ya Ndisi TV na bonsi abategererete Nyasaye oito bakonye twebisira asole Nyasaye oito titororekane lakini ororekane asirieta ya Yesu twasabire na kwegena amina inchende bosibi bwaino igonkoro ku Pastor Judith Nyaitondi Oyagi nintoregete ni mwanchete Nyasaye ekanisa nkorandike koro ku Abundant Life Ministry galigeteli angena nyakoe bono emambi ya bono enamba yana yesimia sonde bwansi okondigia igere 0712 52 9701 0712 52 9701 barikiwa na Bwana amen. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono